Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour sa Zedi le 4 Zen. Nou konmans avek bann gran tit. Nouvo gidans pour bann letablisman e biznes touristik dan kad nouvo normal fas a COVID-19 in aprezan pare e bann letablisman i lib pour etabli zot prop prosedir baze lo sa bann standar e prosedir. Komite Finans e Kont Piblik dan Lasanble Nasyonal in rankontre plizyer departman gouvernman pour diskit rapor Oditer Zeneral ki'n kouver lannen 2018. De ansyen travayer RTS ki aprezan i SBC in donn levidans devan Komisyon Laverite e Rekonsilyasyon lo lanmor Marjorie Baker ki ti ansarz Radio Sesel an 1986. Mayotte i desot 2000 ka COVID-19 avek en lot ka lanmor ozordi. Plis ki 10,000 larestasyon Lanmerik e protestasyon kont lanmor George Floyd i kontinyen pour 10yenm zour konsekitif. Nou al lo bann detay aprezan. Departman Tourizm e Lotorite Lasante Piblik pe ankouraz bann letablisman e biznes touristik pour adopte nouvo gidans pour lendistri touris dan zot prop fason, me baze lo bann norm e prosedir ki sa de lotorite in etabli pour akey touris dan nouvo normal. Sa i parmi bann size ki ti ganny aborde dan konferans konzwent ant Departman Lasante, Departman Tourizm e Bord Tourizm Sesel, STB, apremidi. Pour reponn kestyon zournalis kot sa konferans de pres, ti Chairman Bord Lotorite Lasante Piblik, Dokter Conrad Shamlai, Sekreter Prensipal pour Tourizm, Madanm Anne Lafortune, e Sef Egzekitif Bord Tourizm Sesel, Madanm Sherine Francis. Nouvo gid ki Departman Lasante e Departman Tourizm in devlope pour tou letablisman e biznes dan lendistri tourizm in fini pare, an atandan ki lendistri tourizm Sesel i rekonmans fonksyonnen dan nouvo normal. Nou'n devlop sa bann gid e nou'n anvoy sa bann gid kot sa bann biznes in order pour zot kapab met an plas dan zot respektif biznes bann fasilite, bann lekipman, bann prosedir pour zot konmans repran bann touris. Sa gid i zeneral. Prezan sa bann etablisman endividyelman, zot bezwen swazir dan sa guideline sa ki relevan avek zot pour zot devlop zot own prosedir. E de ki zot in devlop zot own prosedir, then zot anvoy sa kot nou pour nou tyeke pour dir vre zot in adhere avek sa bann guidelines ki nou'n donnen. E nou osi anvoy kot Departman Lasante pour zot verifye. E apre sa, nou fer apwentman ek zot pour nou al verifye on the ground pour dir aktyelman sa ki zot in dir zot pe fer i aktyelman in prepare pour ganny fer. Nou al vizit zot, nou bann enspekter i al vizit zot ansanm avek Departman Lasante. E si nou vwar pour dir tou keksoz i an ord, Departman Lasante i donn zot en sertifika ki sertifye zot konman en safe etablisman. In other words, zot in met anliny tou zot bann neseser safety and health guidelines. E de ki zot in ganny sa sertifika, zot in pare pour zot pran touris dan zot etablisman ouswa bann aktivite zot fer. E sa i ava anliny avek bann release ki Departman Lasante i fer. Nou donn zot avek imigrasyon, akoz ler en touris i bookte, they have to come avek en voucher ki zot in bookte dan en certified hotel. Pour bann guidelines ki zot in demann sa bann letablisman pour swiv, i annan ki pe vwar li, i pou kout zot tro bokou. Egzakteman ki kalite lenz proteksyon ki zot pe demann bann letablisman pour servi? Eski pou parey bann ki bann zofisye medikal pe servi, ou ki mannyer? Apre, par egzanp, pour laundry osi, nou aprann ki zot bezwen sanz fason fer zot laundry en pti pe. Nou osi nou'n ganny en pe sa bann rapor ou konplent ki i pou kout zot en pe, konmsi pour zot met an plas sa bann gid. Par egzanp, ou pou bezwen, obviously, si ou bezwen aste bann protective clothings pour en rezon ou en lot, i pou kout ou, definitely. E osi, si ou bezwen met an plas parey bann, pour screen bann dimoun ki ler vini, apre si annan physical distancing, zot pou bezwen annan plis, mwens latab dan en particular area. So, sa bann guideline, wi, i pou limit en pe, parey zot ti pe fer avan, zot bezwen aste kekfwa serten keksoz ki zot ti napa avan ki zot bezwen met an plas. Be selman i en keksoz ki nou napa opsyon. E nou servi serten referans avek bann hotel chains ki zot pe demande an term, par egzanp, netway lasanm, laundry, tousala. E mon krwar i bon konman en lendistri ki pe resevwar en kantite dimoun, dimoun pe antre, pe sorti, ki nou egzize serten mezir saniter ki pa zis konsernan COVID, me pour elev nivo sa lendistri e pour fer bann kliyan pli konfortab e pli asire ki keksoz i mars byen. I pa absoliman bezwen ki en landrwa, en guest house, i a rod li en gro washing machine oubyen dishwasher endistriyel. Si i kapab montre ki son metod netwaye, son fason ki i netway lasyet, i oke, i byen. Napa problenm avek sa. Preski en semenn apre ki Erport Enternasyonal Sesel in reouver, Dokter Shamla i dir ki zot pa ankor ganny bokou laplikasyon sorti kot bann avyon e yot ki anvi vin isi. In osi azoute ki annan mwens ki 10 laplikasyon ki zot in gannyen ziska prezan e laplipar pa ankor aprouve. Nou a rapel ki deza annan en yot ki ti antre dan Por Victoria ilegalman, me ki'n aprezan ganny laprouvasyon. Sef Egzekitif STB, Madanm Sherine Francis, in dir ki se ver Oktob an desandan ki zot pe ekspekte plis viziter retourn Sesel, vi ki sa i letan kot normalman plis touris i vin dan pei. Komite Finans e Kont Piblik dan Lasanble Nasyonal in pas lazournen ozordi pe rankontre plizyer departman gouvernman pour diskit rapor Oditer Zeneral. Sa i kouver lannen 2018. Sa rankont FPAC ti sipoze fer depi konmansman lannen, me in ganny anvoye pour plizyer rezon, an kontan diskour lo Leta Lanasyon e COVID-19. Premye pour rankontre lekip FPAC bomaten ti bann responsab Minister Lanvironnman, Lenerzi e Sanzman Klima. Bann pti difikilte, enn de leklersisman konsernan kontra ki sa minister i donnen pour bann servis, par egzanp loto lwe, me ti osi annan en kestyon en move pratik ki'n arive dan lepase, mal servi cheque, sirtou par en ansyen kontab. En pe larzan in ganny rekipere, me i annan ki'n perdi. An gro, rapor Oditer Zeneral in fer sorti ki ti annan en problenm koleksyon reveni, dapre sa odit 2018, pa neseserman sa ki pe arive la. En sitiasyon ki ti fors manm FPAC Jean-François Ferrari demande, me akoz ki bann departman lye avek lanvironnman in ganny sitan difikilte pour ranmas reveni e ki fodre fer pour kapab sanz sa sitiasyon? Nou osi nou'n fer en refleksyon, byensir, akoz nou osi nou anvi fer rekomandasyon. Ler nou'n regarde, i de trwa fakter. Premye, honestly, mon krwar, by sheer coincidence, par egzanp, bann lorganizasyon parey pe dir ki afilye ek lanvironnman, i annan serten issue ki leve, audit, malpractice or fraudulent. Ou kapab relye li avek sa endividi, sadly. Nou'n ganny, i pa zis minister, me i annan lezot parastatal ki zot tre okouran, ki malerezman i annan serten endividi ki pa fer zot travay byen, e zot servi sa pozisyon ki zot ladan pour fer serten malpractice. Sa i enn. Apre, mon krwar i enportan ki, par egzanp, bann tel lorganizasyon, parey pe dir, lanvironnman, kekfwa i ganny regarde dan en serten fason, son lezot travay ki fer, me selman i annan laspe reveni ki enportan. E en keksoz ki nou'n diskite internally, ler nou pe regard sirtou sa process koleksyon reveni, pour pas avek accounts, ensidswit, ki nou'n dir ki nou believe nou bezwen en pti pe plis sipor when it comes to issues pour fer avek larzan, reveni, sirtou, par egzanp, dan rapor, in mansyonn bokou segregation of duties within seksyon finans, ensidswit. So, mon krwar sa bann lorganizasyon, enkli minister osi, nou bezwen plis, ouswa serten staff spesifik pour sa. I annan plizyer lezot departman ki ti swiv, ki ti dir 2, 3 minit selman. E sa se, par egzanp, Industry and Entrepreneurship Development, ki Chairman FPAC, Wavel Ramkalawan, ti dir ki zot en model pour lezot. E osi DICT ti fer apenn 3, 4 minit, en pti leklersisman, e FPAC ti dir tou zafer i annord. Konsernan departman prizon, ti annan bokou kestyon e sirtou klarifikasyon konsernan plizyer milyon ki oditer i dir dan son rapor ki i pa'n war, me parey Sef Sirentandan Raymond St Ange ti dir, sa ti konsern sa letan ki prizonnyen ti ganny anvoye Coëtivy pour travay, sa lakor ki ti annan ant prizon ek IDC, me i ti fourni levidans pour klarifye sa size. 4.844, it, 4 million two something was IDC for Coëtivy. 500,000 was the fuel oil. And then there was a component, about 140,000 left, that was transport for 2 months charges of omnibus, private minibus to transport staff. We have emails from IDC and their chief accountant, which we can, so it'd be easy for traceability, and then for the Auditor General to pick up and just confirm on some documents. But the money was spent. The money did not go to any illicit activity. Lo apremidi, trwa manm US pa ti prezan pour sesyon. Chairman ti eksplike ki zot ti'n prezant zot lekskiz akoz zot ti annan lezot langazman ankor. Bann departman ki ti ganny egzaminen ozordi apremidi i enkli, parmi lezot, DRDM, Departman Lazenes ek Sports e Komisyon Reveni. De ansyen travayer RTS ki konmela i SBC in donn levidans devan Komisyon Laverite e Rekonsilyasyon an relasyon avek lanmor Marjorie Baker ki ti ansarz Radio Sesel an 1986. Toulede apre ti demande pour kontinyen donn zot levidans pandan en sesyon prive. Msye Jean-Claude Matombe, ki konmela Vice Chairman Board SBC, ti dir ki defen Douglas Cedras, ki ti kondannen pour touy Marjorie, pa'n zanmen dir li ki i ti pe al fer sa aksyon, dapre lenformasyon ki Komisyon ti'n resevwar. And that you were with Douglas Cedras at the Happy Youth Club on the night that Marjorie Baker was killed. And according to the evidence we received, Mr Cedras was intoxicated and told you that he was going to kill Marjorie Baker. Douglas was a good friend and a colleague of mine. Marjorie as well was a colleague and a good friend and sort of like a family member. And I can categorically tell the Commission that Douglas, on the day of the murder, did not tell me that he was going to kill Marjorie. I didn't know anything about it. I only heard of the murder at around 2 a.m. on the next day. And I think I can say that this did not happen. But I have some perspective about the incident, which I would like probably to tell the Commission in a closed session rather than publicly. Kanta en koleg travay, Joji Miso-Payet, li i ti fer konversasyon avek defen Marjorie lo difikilte ki ti pe gannyen avek Douglas son apremidi lavey son lanmor. E en pti pe pli tar, i ti rankontre Msye Cedras dan bis piblik. Akoz konmsi dimoun pe pas dan bann sitiasyon painful nowadays, mon pa ti a voudre, I have a good relationship with Douglas's children. And mon pa anvi, I don't want to be that person to open closed wounds and to bring unnecessary pain to innocent people. So if it's possible, I would relate the conversation I had on the bus with Douglas privately. E osi devan komisyon ozordi ti en ansyen o zofisye larme, Kolonel André Ciseau, i ti dir i pa rapel averti personn pour pa asosye zot avek Michel Hoffman, ki ti ganny touye ansanm avek Sonny Elizabeth Sans Souci an 1983. The Commission received information that you warned other persons not to associate with Michael Hoffman, which suggested to us that you knew that Michael Hoffman had come to the attention of army officials. Zanmen mon'n travay dan lentelizans, dan Lafors Defans. E mon pa konn Mister Hoffman ditou. E mon pa zanmen rapel ki mon'n dir okenn dimoun pour dir alert li lo sa sitiasyon. You don't remember anything? No. No, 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 no. It's difficult for us to question you if you have no recollection of warning anybody about keeping away from Michael Hoffman. Bann sesyon komisyon i repran demen 9 er bomaten. Konsey Minis in rankontre yer parey ti'n progranmen. Zot in ganny met azour lo bann restriksyon ki pe tire pour mwan Zen akoz pandemi COVID-19. Konsey Minis in aprouv polisi pour repet grad e akselerasyon pour lekol primer e segonder. In osi aprouv sinyatir en ed-memwar ant Minister Lapes ek Lagrikiltir, Minister Ledikasyon e Devlopman Resours Imen, Lotorite Lapes e Lakademi Maritim. Prezidan Danny Faure in demann Sekretarya Lorganizasyon bann Pei Lafrik, Karaib e Pasifik, OACPS, pour evalye lenpak COVID-19 lo bann sekter prensipal lekonomi respektif sa bann pei e pour propoz solisyon konkret lo ki mannyer pour batir rezilyans pour ki sa bann pei i kapab get ver lavenir avek plis lenerzi, optimizm e pli byen prepare. I ti pe koz pandan premye some ekstraordiner bann sef deta e gouvernman sa lorganizasyon ki'n fer atraver konferans video. In dir ki, par egzanp, OACPS i kapab rod larzan atraver son prop bond lo marse enternasyonal, demann bann group kle dan sekter finansyel e bann gran lakonpannyen dan sekter prive pour kontribye dan en trust fund pour bann pei Lafrik, Karaib e Pasifik pour asiste bann pei OACPS pour lit kont sa pandemi e ed zot lekonomi pour repran. Nou kontinyen avek nouvel. Lenstiti Nasyonal pour Lasyans, Teknolozi ek Linovasyon, NISTI, in lans konpetisyon lo nivo lekol pour etidyan devlop bann lide inovativ konman solisyon apre sa peryod pandemi COVID-19. Sa konpetisyon linovasyon pe deroul anba progranm lasyans, teknolozi, enzenyer e matematik ki apel STEM. Sa konpetisyon i ouver pour etidyan lekol primer, segonder e post-segonder. Toulezan, Lenstiti Nasyonal pour Lasyans, Teknolozi ek Inovasyon, NISTI, i swazir en group partisipan pour al dan konpetisyon robot anba progranm STEM First Global Challenge ki fer lo nivo enternasyonal. Me sa lannen, organizater First Global Challenge in demann tou pei pour fer sa aktivite lo nivo nasyonal an vi pandemi COVID-19. Sef Egzekitif NISTI, Xavier Estico, i dir depi Mars lannen pase, zot ti lans en progranm nasyonal pour STEM dan bann lekol pour zot sansibiliz bann etidyan pour devlop bann nouvo teknolozi pour siport katriyenm revolisyon endistriyel. E la NISTI pe lans en konpetisyon lo nivo nasyonal e zot in osi devwal zot poster pour sa, anba tenm devlop en solisyon pour apre sa peryod pandemi. Se sa nou met li dan konteks COVID. Dan konteks COVID, i annan en kantite keksoz ki pou adres sitiasyon lasante, lizyenn. I annan osi, i annan lo kote ekonomik. Sirtou lekonomi, nou konnen pour dir touris i deza, i ganny afekte. E i annan lensertitid kan nou pou kapab retournen annan sa nivo touris ki pou anmenn reveni dan lekonomi. Zot kapab anmenn inovasyon ki kapab en lide pour devlop serten proze ki annan en lenpak ekonomik, me osi nou mazin sosyal dan kominote. Ou konnen, i annan kantite issues ki nou pa pe regarde kominote, konman kominote pe ganny afekte avek COVID. Zot bann etidyan, zot annan kantite kreativite, kantite lide. Nou le ki zot, nou pe challenge sa lide pour zot kapab dir, nou a regarde, nou a fer servi serten nivo teknolozi pour nou kapab fer en proze ki inovatif, ki ava adres, anmenn en solisyon pour adres sa sitiasyon COVID e post-COVID. Resaman, dan nouvel enternasyonal, nou'n vwar en zenn garson Kenya ki ti envant en masin pour lav lanmen. Etidyan Seselwa pe ganny ankouraze pour vin avek bann lide inovativ en pe parey. Etidyan ki enterese i kapab apros zot ansenyan pour ganny plis lenformasyon e i osi annan lenformasyon neseser lo sa poster ki NISTI in lanse. Sa bann etidyan i kapab anrezistre an servan, parey zot pe vwar dan milye, i annan en QR code. Si zot kapab servi zot smartphone, si zot tir en portre sa QR code, zot ganny akse ek sa link. E letan ganny akse ek sa link, i annan en form rezistrasyon online ki zot anrezistre. Osi, zot kapab ganny servi sa email address lo la, pour zot kapab osi ganny kontak avek sa, zot a submit sa form atraver sa link ki deza lo sa poster. E apre lezot lenformasyon osi, zot kapab atraver telefonn ganny akse avek NISTI. Etidyan i kapab partisip an group oubyen endividyelman. Dernyen dat pour fer laplikasyon i le 30 sa mwan. E pli tar, konpetisyon pou ganny zize par bann ziri sorti kot NISTI, Departman Lasante, Minister Ledikasyon e sekter prive. Msye Estico i dir ki bann etidyan ki vin avek bann bon lide pou ganny sa resours neseser pour ed zot devlop sa lide. Apartir zot ganny zot pri, nou evalye, nou dir, be sa i kapab proteze. E si pou al dan komersyalizasyon, la nou ava fer bann prosedir ki mannyer pour komersyaliz zot lide. Si serten sa bann proze i vo lapenn, sa bann zanfan, menm a en laz ase, zot osi zot ava en partner pour incubate zot lide. NISTI pe demann bann paran pour ankouraz zot zanfan pour pran par dan sa konpetisyon. I annan de semenn depi ki zanfan in retourn lekol e travay i kontinyen pour asir sekirite zanfan dan lekol anfas sa pandemi viris korona. Apard ki bann mezir ki Departman Lasante in enplimante, Minister Ledikasyon i annan en progranm pour swiv zanfan osi byen ki bann travayer kot lekol pour fer sir ki zot pe adapte avek sa nouvo normal e pour osi idantifye okenn lenpak ki sa sitiasyon i kapab annan, sirtou kot i konsern zot konportman. Kot lekol primer Perseverance, bann zelev i konmans pran labitid avek bann nouvo fason fer depi ki lekol in reouver. Apard ki gard distans e lav lanmen, bann zanfan, parey Josiah Ntep dan P6, i bezwen pran zot goute dan laklas. Sa i vedir mwens letan pour zot pase deor avek zot bann zanmi. Mon santi mon anvi al zwe deor, me si fer nou al zwe deor zis en pti kou, apre nou antre anndan pour nou fer nou homework ouswa pour nou fer bann leson ki nou sipoze pe fer. Mon santi mon down en pe, be selman mon pe esey adapte avek. Me pour sa bann zelev, zot napa vreman bokou swa apard ki esey zot mye pour adapte. Serten paran i santi ki tou sa sanzman i kapab annan en lefe lo konportman zanfan. Pour fer fas avek sa sitiasyon, bann ansenyan kot lekol, ensi byen ki Minister Ledikasyon, in met an plas diferan metod pour ed etidyan ek ansenyan adapte. En metod ki pe servi i psychological first aid. Psychological first aid i en metod, an zeneral, en lapros, mon pou dir, ki ganny adopte par WHO, Red Cross, et cetera, dan bann sitiasyon ki annan crisis ouswa emergency. So, pa spesifikman pour fer avek COVID-19, me an zeneral, dan sa bann kalite sitiasyon. Pour nou sitiasyon aktyel, parey nou pe dir, lobzervasyon i enportan, ekoute i enportan. So, i zis pour nou kapab konnen ki si nou pe war kekfwa zanfan pe behave dan en fason ki nou pa ti pe ekspekte, ouswa pa sa ki nou pe demande, pour realize ki i pa neseserman ki sa zanfan pe fer li ekspre just to be difficult, me kekfwa i annan serten keksoz ki pe fatig li, ouswa keksoz ki pa pe mars byen pour li. En pe sa bann reaksyon i normal ler nou pe konmanse, me ou pou ekspekte as nou settle en pti pe, laplipar zanfan pou konpran en pti pe bann nouvo routin, bann nouvo metod. Me kekfwa i annan ki pou bezwen en pti pe sipor pli lonterm osi. E sa kot kekfwa nou bann school counsellors, nou menm nou kot student support, ensi ki nou bann lezot partners an deor ki provide service, i ava kapab come in kot i bezwen. Madanm Monti in osi annan en mo lankourazman pour bann ansenyan e lezot travayer kot lekol ki kontinyen fer zot mye pour ed bann zanfan adapte. Demen, le 5 Zen, i Lazournen Mondyal Lanvironnman. Dan en mesaz pour sa lokazyon, Minis pour Lanvironnman, Wallace Cosgrow, in dir ki sa zour i fer rapel bezwen pour reflekte lo lefe nou lanvironnman e pran aksyon pour ed li retourn dan son fason natirel e osi amelyor li. I dir sa zour i enspir nou pour pran loportinite pour enspir sanzman pozitiv e osi reflesir lo nou konportman, lo fason ki nou konsonmen e osi zet nou salte, e osi ankouraz bann biznes pour devlop e adopte bann model ki pli an faver lanvironnman e pratik soutenab. I osi demann bann gouvernman pour protez plis lanatir e kontinyen edik e enspir zenerasyon pli zenn pour viv pli an armoni avek lanatir. Minis Cosgrow i dir dan sa letan COVID-19, sa i letan plis ki zanmen pour pran aksyon kritik pour protez lanatir. Malgre bann difikilte, i dir ki konman en pei, Sesel pe kontinyen son zefor pour pli byen protez son biodiversite avek lanatir parmi 30% nou zone ekonomik eksklizif ki pe ganny dezinyen konman landrwa proteze. Minis Cosgrow i termin son mesaz an dizan ki malgre zefor gouvernman pour protez lanatir, pli gro diferans ek zefor i devret sorti kot sak endividi atraver zot konportman ek latitid dan bann pratik lavi toulezour ki an faver lanvironnman. Lo kote spor, i annan Konsey Nasyonal pour Spor, NSC, ki'n zwenn bann federasyon ek lasosyasyon pour enform zot lo serten bann nouvo mezir e fason fer pandan sa letan COVID-19. Pour laplipar federasyon e lasosyasyon, zot krwar ki atraver zot bidze, zot pou kapab met an mars serten keksoz, kot zot in osi demann NSC pour travay an kolaborasyon avek lezot partner, tel ki gouvernman lokal, Minister Ledikasyon, pour ki bann fasilite sportif i osi annan serten keksoz ki ganny demande pandan letan COVID-19. Sete kot Stad Linite, seksyon VIP, ki bann reprezantan Konsey Nasyonal pour Spor, responsab lasante ek sekirite Denis Cesar, osi byen ki Terence Barbe, li responsab bann federasyon ek lasosyasyon dan konsey. La Cesar ti donn serten leksplikasyon e gidans ki mannyer Minister Lasante i demande ki spor i kapab reganny fer pandan sa letan COVID-19 ki pei e lemonn pe travers ladan. Plizyer topik diskisyon e deba for ti la pour fer en pti pe petet sa rankont li menm en pti pe so. Serten ti annan konsern lo fasilite, ti annan pour fer avek lafason ki bann spor i ganny fer, an prenan kont sa gard distans. Kot la menm serten ti dir ki bann spor parey kot i annan bokou kontak, i sirman pou en pti pe difisil pour zot kapab fer, alors i pou en pti pe dan sa mwayen pour trouv le meyer fason. Ti annan osi bokou kestyon lo konsern lizyenn, alors tousala ti enportan pour lit kont COVID-19. Parey ou'n vini ou menm, ou'n trouve dan baro, konman ou'n vini, ou'n ganny kontrole dan baro, letan ou'n antre isi, ou'n bezwen sign in, tou sa bann sistenm rezistrasyon in ede ki pour met plis kontrol. Nou konnen lekel ki'n antre kot NSC, e worst case scenario, sa bann lenformasyon i kapab ede avek contact tracing. Plizyer sizesyon e konpran lo lafason keksoz i merit ganny fer, tout an gardan sa lareg ki Minister Lasante dan sa sitiasyon COVID-19 in demande pour ganny fer dan pei. Pour laplipar federasyon, zot krwar ki en tel rankont ti enportan pour lans zot en pti pe dan sa fason nouvo normal. Apre tou, en tel rankont i merit reste pwen for lo azanda, kot la sirman Konsey Nasyonal pour Spor i zwenn bann diferan federasyon pour met zot azour avek bann dernyen devlopman. En rankont tre enteresan. E la, parey zot in vwar, Msye Denis in donn nou bann nouvo mezir ki nou devret, tou federasyon i bezwen swivre. E mon vreman apresye ki lefet ki tenis in kapab prezan ozordi. E i annan ankor bann nouvo devlopman ki'n ganny met devan, ki nou osi nou pou sey kontinyen enplimante. E mon pe osi demann nou bann lezot sportif e osi lezot lasosyasyon pour kontinyen zwenn nou, pour nou kapab travay, fer sir ki tou bann sport i vin operasyonnel, akoz i byen ler ou war tou dimoun an mouvman, e nou vreman kontan ki nou kapab ganny sa loportinite pour nou kapab rekomanse. Mon pe get meeting, i ase pozitiv, anyway, tou bann federasyon, zot konsernen anver zot sport, akoz ou konnen, la nou dan sa nouvo normal, i pa parey avan, be selman nou la ozordi, nou leksplikasyon nou a gete, akoz parey ozordi in dir, le 1er Zen, mazorite sport i sipoze pe komanse, be selman avek sa sitiasyon, i annan bann sport ki mon pe gete, i pran pli difisil pour le moman, be selman gradyelman, avek plis leksplikasyon e bann zofisye sport sirtou, i vini donn nou plis leksplikasyon e mon krwar nou a kapab konmans sport. E Konsey Nasyonal pour Sport in dir ki zot pou bezwen en progranm travay pour diferan federasyon, an lot mo, met zot an group, par egzanp, bann sport lekip ki la ou kapab dir zot servi boul, zot reste dan en kategori, bann sport ki servi raket, simen lot diskisyon pour zot, e bann sport konba osi, i merit annan en lot konsern. An prenan kont osi ki bann sport tel ki bisiklet, lev pwa, atletik e petank, e sport lo delo, zot osi, zot vwar zot merit dan sa nouvo normal. Annou revwar bann gran tit aprezan pour termin sa bilten. Nouvo gidans pour bann letablisman e biznes touristik dan kad nouvo normal fas a COVID-19 in aprezan pare e bann letablisman i lib pour etabli zot prop prosedir baze lo sa bann standar e prosedir. Komite Finans e Kont Piblik dan Lasanble Nasyonal in rankontre plizyer departman gouvernman pour diskit rapor Oditer Zeneral ki'n kouver lannen 2018. De ansyen travayer RTS ki aprezan i SBC in donn levidans devan Komisyon Laverite e Rekonsilyasyon lo lanmor Marjorie Baker ki ti ansarz Radio Sesel an 1986. E vwala, nou'n ariv alafen sa bilten nouvel pour ozordi. Mersi pour swiv e bonn kontinyasyon pour swiv lezot progranm lo SBC.